Président représentant légal wa Union des Églises chrétiennes, conseiller des Églises chrétiennes et président de l'Église protestante évangélique iri mu charismatique mu Burundi, nkaba ndongoye n'inama y'abasenyi mu bihugu by'uburengero. Ibi bintu turimwo si ibintu byoroshe. Abakozi b'Imana mukoraniye ngaha, ntimubifate minenegwe. Nimba umuhutu n'umututsi tudakize, twumve ko twese turi bamwe, duhebe guhigana, dushirane imbere aho guhigana, aho kwikorerana, ukikorera nzishura, aho wo kwikorera imitwaro y'iwawe ngo uyereke Imana. Tutabihevye ivyo, ntawe tuzokwigeza. N'imvugo turiko turavuga murazumva. Arusha, abatutsi ntibigeze bemera kumvikana n'abahutu. Uhereye kuri Buyoya, yarabarongoye, yarakwepa, akabiha bararunyeretse. Iyo ataba Jesse Jackson w'umunyamerika na Mandela bafashe ingingo y'uko abatutsi bose mu Burundi bababohera amakonte yabo, badasubira gusohoka igihugu ngo baje hanze, ntibari kwemera n'ibi turimo. Ibi ngomba ko mubyumva neza. Niyo nari iyo bataba shira ko ikintu gikomeye, ntibari kwemera. Nshaka kuvuga iki? Ibyo bemeye ntibavyemeye babishaka. Naco gituma twatevyeyo kubera ko batavyumva. Harimwo abatutsi babiri nemera bari barongoye imigambwe, n'uyo ndababonye nca ndabasororera. Babonye ivyuya Buyoya bimurenze, bamujanye mu cumba akaza biri ivyuya, baciye bemera gusinya. Hanyuma nawe Buyoya aremera kwicara ku ntebe yariko bararunyeretse, abari wasinya mu mwanya wa bararunyeretse. Ya, ndababwiza ukuri, nimba turi ngaha twifuza akazoza k'abana bacu nk'uko umurongozi w'ishengero umwe abivuze, mama we, enda twihane ubwicanyi, inzankano ziri mu mitwe y'abarongozi b'amashengero ngaha nyene twicaye ngaha nyene. Severe naho mwowe gukora ibikora ibi, mama we, banza uhere iwawe. Severe iriko irakora akazi yahawe na leta, yahawe na ONU, kuko turi Arusha niho bemereje ko bikwiye kuba ibi bariko barakora. None rero, nk'uko abandi bavuze, turabakengurukiye umugwi Severe, ibikorwa bakoze, bariko barakora kandi bazokora. Imana ibaje imbere. Abarundi natwe twige kuvuga igihugu cacu neza. Igituma mu makungu batotwemera canke batozi no nkuko bamwe babivuze, si ibi biriko birakorwa na Severe, ni ibintu abatutsi n'abahutu bakoranye. Jewe ngiye muri Amerika ubwa mbere, nasabwe, hariho umuhutu yitwa Kavakure yantanze ku kibuga c'indege ngo uravuga ibi n'ibi n'ibi, akanyigisha ibyo nza kuvuga aho ngiye hose. Hariho abatutsi bakorana n'abahutu baja inama konona iki gihugu. N'uwo munsi barahari. Ko bahari rero, twihane, tuje inama twebwe nyene yo kumvikana, kubana mu mahoro, duhebe inzankano, ubwicanyi buzoca buhera. Niwabona umututsi ukabona ko ari mwene wanyu, niwabona umuhutu ukabona ko ari mwene wanyu, ukamwiyumvamwo, nta kizobuza ko ubwicanyi buhera. Severe si izobiheza. CVR izogira enquête gusa, yongere itange n'intumbero twokurikira kugira ngo amahoro aboneke, kuko twaramaze kwemeza Arusha ko ata manza zihari, ariko ko umuntu akwiye kwemera icyaha yakoze, hama hakaba gusabana imbabazi. Ibi bitaraba byo kunywana twebwe ubwacu, nibwira yuko na CVR tutazoba turiko turayorohereza. Mu kuyoroheza, enda dutangure kuvuga ukuri, kuko n'abava ngaha abaje Arusha nta kuri bavuga. Abahutu bava ino narababona, Abatutsi babahakayi baragendana, mugabo Abahutu bari hanze wasanga umwe yikumira, uwundi yikumira. Mugabo bari ngaha baje hariya, kuko bari muri Uprona, bamwe babaye muri Uprona, bakaba barya muri Uprona, n'ubu bakiryamwo Uprona, byari bigoye kumvikana Arusha. Mugo twaragerageje ibyo twashoboye, n'uwitwa Ntambuka Isa na musenyeri w'Igitega nta mwana narabazanye ngo mwumfashe, ibintu birakomeye. Kandi Imana yarakoze kugira ngo barinde bemera gusinya ry'amasezerano yo kubana nk'ibi turimwo. Byaciye kure, ntimubipfinishe, ahubwo mubishigikire, murabe ingene twotangura natwe gukora ibyacu byo kubana mu mahoro, byo kuvugana neza na bene wacu, kugira ngo ntituvyure ingunza isanzwe inyegeje. Ni ukuri bakoze kutwereka histoire y'u Burundi na histoire y'ibintu byagiye biba hano mu gihugu. Jewe sinkundana abazungu, naho ba umwami yavyanditse, none ko yapfuye. Abarundi bari ngaha, Abatutsi batwaye iki gihugu, ni kubera iki batiyumvire ko hariho Abahutu bavuza induru? Ndayahoze umugore twarakoranye ibitari bike muri Canada, ndababwiza ukuri, igihe ubutegetsi butazotahura ko aribwo bukwiye gutunganya igihugu, bizokwama bitugora. Rero musengere igihugu n'abagitwara kugira ngo batume amahoro yogwira mu gihugu. Inshuti zanje, ibi CVR iko irerekana sivyo bizotuma Abarundi batanywana, batabana mu mahoro. Oya, ahubwo bizotuma umuntu atahora ko ari icaha cabaye, maze habeho kwihana, tubane mu mahoro. Ijambo mpereje ko ngiri: abakozi benshi bari ngaha bose bari mu migambwe. Hari abashigikiye Uprona, hari abayishigikiye, bayishigikiye bazobandanya kuyishigikira, hari abashigikiye CNDD-FDD bazobandanya kuyishigikira, bayishigikiye, bayishigikira n'ubu bazobandanya kuyishigikira, hari abashigikiye CNL, bayishigikiye, bayishigikira n'ubu bazobandanya kuyishigikira. Icyo twokora twebwe nk'abakozi b'Imana, ntitugire aho duhagaze. Ndazi ko bigoye, mugabo naho woba uri Umuhutu, ntutari ko Umututsi nawe umukeneye kandi nawe agukeneye. Jewe kera sinabona Umututsi kweri, sinamwumva, kuko banyiciye dawe, banyicira bene wacu iwacu harya mu gihe taha hino ntibarashikayo. CVR ntiranashikayo. Ibinogo biri hagati ya Gihinga na Kibimba naha hepfo ku Kaniga ntimuraja kubizura. Sinabyumva, ariko mu nyuma nsanga jewe ntahariye, ni jewe nguma mbabaye. Nsanga kandi uyu yitwa ngo ni Umututsi duhuye siwe yanyiciye, no ntitubana, ari Bururi, ari i Bujumbura. None yaraduze harya iwacu mu Giheta, niwe yishe dawe? Oya. Nsanga rero ico nkwiye gukora ni uguharira muri jewe. Ni nabyo ngira ndabasabe. Jewe ubu mpuye n'Umututsi ndamuramutsa atakomvise mu mutima iwanje. Mugo kera siko nari imeze, munyumve neza. Rero harakwiye kuba guhinduka mu mitima yacu, twiyumvanemwo. Niyo nsiguro noba, twiyumvanemwo, dutangure bishasha. Mugabo uyu mugwi, naho muvuga uyu mugwi uriko urakora akazi wajejwe n'ibihangange bibiri, nibawukore neza. Hanyuma natwe Abarundi twemere kuvuga ukuri, tureke kubesha, kuko ibinyoma nibyo byishe Uburundi kuva kera. Abatwaye kera ntibakiriho, barapfuye. None twobana duhaga kuri ibyo byabaye kera bakoze? Enda duhindure natwe, tubane amahoro. Hanyuma rero ubwo bwicanyi buzoca buza buragenda buva mu mitima yacu. Imana ibahezagire.